Ponad 0,5 miliarda komórek w 1 litrze wody. Najwyższy stopień zagrożenia. Zamknięte śluzy, zakaz żeglugi i ponad tona śniętych ryb wyciągniętych z kanału Gliwickiego. W oficjalnych komunikatach głównym zagrożeniem jest złota alga. I nie jest to informacja fałszywa. Toksyny wytwarzane przez ten mikroskopijny glon mogą bezpośrednio zabijać ryby, ale jeśli zatrzymamy się wyłącznie na tej odpowiedzi, zobaczymy tylko ostatnie ogniwo znacznie dłuższego łańcucha. Bo złota alga nie pojawiła się tutaj bez powodu. Potrzebowała zasolonej, ciepłej, bogatej w substancje odżywcze i niemal stojącej wody. Dlatego najważniejsze pytanie nie brzmi wyłącznie, co zabiło ryby. Trzeba zapytać również, kto albo co stworzyło warunki, w których mikroskopijny organizm mógł zamienić Port Gliwice w miejsce toksycznego zakwitu. Na naszym kanale zabieramy Was w podróż po fascynujących miejscach tej części Polski, pokazując nie tylko znane atrakcje, ale i ukryte perełki, które często umykają nawet mieszkańcom regionu. Jeszcze pod koniec lipca 2026 roku w porcie Gliwice wykrywano około 300 000 komórek złotej algi w litrze wody. Do 10 sierpnia było ich już 273 miliony. Wprowadzono drugi stopień zagrożenia i zalecono całkowite ograniczenie przepływu pomiędzy górnymi sekcjami kanału Gliwickiego. Ale to nie był koniec. Badanie z 14 sierpnia wykazało już blisko 530 milionów komórek. 3 dni później odnotowano około 547 milionów w 1 litrze wody. Obowiązywał już trzeci, najwyższy stopień zagrożenia. Od 15 sierpnia służby zebrały z kanału Gliwickiego łącznie ponad tonę śniętych ryb. Wojewoda śląski zakazał korzystania z wód sekcji 6. Zakaz objął kąpiel, wędkowanie, sporty wodne, pojenie zwierząt i wykorzystywanie wody do celów gospodarczych. Wody polskie zamknęły dla żeglugi również sekcję 5. Wstrzymano śluzowanie przez śluzę Łabędy i śluzę Dzierżno. Ale czym właściwie jest złota alga? Prymnesium parvum to mikroskopijny, jednokomórkowy glon. Pojedynczych komórek nie można zobaczyć gołym okiem. Dopiero ogromny zakwit może zmienić kolor wody na brunatny lub złotawy. Sama obecność glonu nie oznacza jednak, że ryby zaczną ginąć. Zagrożenie pojawia się wtedy, gdy złota alga zaczyna wytwarzać prymnezyny, toksyny niebezpieczne dla organizmów posiadających skrzela. Naukowcy nadal nie potrafią dokładnie przewidzieć, kiedy glon stanie się toksyczny. Wiadomo jednak, że jego rozwojowi sprzyjają podwyższone zasolenie, wysoka temperatura, dostępność biogenów i niewielki przepływ wody. Złota alga może więc być bezpośrednim zabójcą ryb, ale nie odpowiada na pytanie, dlaczego właśnie kanał Gliwicki zapewnia jej tak dobre warunki do masowego namnażania. Odpowiedzi trzeba szukać w samym charakterze kanału. 6 śluz dzieli tę drogę wodną na oddzielne sekcje. Woda nie płynie tutaj swobodnie jak w naturalnej rzece. Okresowo niemal stoi, łatwo się nagrzewa, a dopływające substancje pozostają w niej przez dłuższy czas. Na dnie zalegają również osady gromadzone przez dziesięciolecia funkcjonowania tej przemysłowej drogi wodnej. Do kanału Gliwickiego trafiają oczyszczone ścieki komunalne i przemysłowe. Przyznają to same Wody Polskie. Oczyszczone nie oznacza jednak całkowicie pozbawione wszystkich substancji oddziałujących na środowisko. W wodzie mogą pozostać związki azotu i fosforu, biogeny stanowiące pożywkę dla glonów. Do tego dochodzi zasolenie związane między innymi z odprowadzaniem wód pochodzących z działalności przemysłowej i wydobywczej. Jeżeli połączymy sól, biogeny, wysoką temperaturę oraz niemal stojącą wodę, otrzymamy środowisko, w którym złota alga może gwałtownie zwiększać swoją liczebność. I właśnie w tym miejscu pojawia się rola zamkniętych śluz. Port Gliwice znajduje się w 6., najwyżej położonej sekcji kanału Gliwickiego. Aby woda z portu mogła przemieścić się w dół kanału, musi najpierw przejść przez śluzę Łabędy do sekcji 5. Następną barierą jest śluza Dzierżno, oddzielająca sekcję 5. od 4. Dalej woda może przemieszczać się w stronę Kłodnicy, a za jej pośrednictwem ostatecznie dotrzeć do Odry. Śluza nie jest wyłącznie bramą otwieraną przed statkiem. Każde śluzowanie wymaga napełnienia i opróżnienia komory. W ten sposób z wyżej położonej sekcji do niższej przemieszcza się znaczna ilość wody.
Razem z nią mogą być przenoszone komórki złotej algi, wytwarzane przez nią toksyny oraz znajdujące się w wodzie zanieczyszczenia. Hej, hej! Pozwól, że na chwilę zatrzymamy się w tym momencie. Zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o nowych filmach. To niewielki gest, który bardzo pomaga nam rozwijać naszą twórczość i tworzyć kolejne materiały. To nie statki rozwożą złotą algę. Zagrożeniem jest woda przemieszczana podczas każdego śluzowania. Zamknięcie śluzy Łabędy miało zatrzymać największe skupisko glonu w rejonie portu Gliwice. Zamknięcie śluzy Dzierżno stworzyło drugą linię zabezpieczenia, mającą ograniczyć przedostanie się komórek do sekcji 4, Kłodnicy i dalej do Odry. Wyniki z 17 sierpnia dobrze pokazują powód tej decyzji. W porcie Gliwice znajdowało się około 547 milionów komórek w litrze. W sekcji 5, w rejonie Pyskowic, było ich około 12 milionów. W tym samym badaniu złotej algi nie stwierdzono w jeziorze Dzierżno-Duże, Kłodnicy ani Odrze. Państwo próbowało więc utrzymać ogromny zakwit w górnej części kanału. Zamknięte śluzy stworzyły rodzaj wodnego kordonu. Pierwsza bariera miała zatrzymać najbardziej skażoną wodę w porcie. Druga zabezpieczała dolne sekcje przed glonem, który zdążył już pojawić się poniżej łabęd. Jest to jednak rozwiązanie awaryjne i obarczone poważnym paradoksem. Zatrzymanie przepływu ogranicza rozprzestrzenianie się złotej algi, ale jednocześnie zwiększa stagnację wody. A stojąca, nagrzana woda może sprzyjać dalszemu namnażaniu glonu w już skażonej sekcji. Służby muszą więc wybierać pomiędzy dwoma zagrożeniami: dalszym rozwojem zakwitu w porcie Gliwice albo przepuszczeniem ogromnego ładunku komórek w stronę Kłodnicy i Odry. Zdecydowano, że najważniejsze jest niedopuszczenie do rozprzestrzenienia zagrożenia na kolejne odcinki. Zwiększono częstotliwość pobierania próbek. Rozpoczęto patrole z lądu i wody obejmujące sekcje 4., 5. i 6. oraz jezioro Dzierżno-Duże. Śnięte ryby były wyławiane, a ich próbki przekazywano służbom weterynaryjnym do badań. Monitorowano również Kłodnicę i Odrę, aby możliwie szybko wykryć przemieszczanie się glonu. Państwo dysponuje także chemiczną metodą tworzenia bariery na Kłodnicy. W latach 2024 i 2025 stosowano tam kontrolowane dozowanie odpowiednio rozcieńczonego nadtlenku wodoru. Substancja powodowała rozpad komórek złotej algi, a jej skuteczność oceniano na około 90 do 99%. W lipcu 2025 bariera na Kłodnicy miała zniszczyć glon, zanim dotrze do Odry. Według rządowego podsumowania operacja zakończyła się powodzeniem. W najnowszych komunikatach z 18 sierpnia 2026 roku nie podano jednak, aby podczas obecnego zakwitu rozpoczęto już dozowanie nadtlenku wodoru. Zamknięcie śluz, monitoring i możliwość stworzenia chemicznej bariery są potrzebne. Chronią kolejne odcinki systemu wodnego. Nie usuwają jednak pierwotnych warunków, które pozwoliły złotej aldze osiągnąć ponad 0,5 miliarda komórek w 1 litrze. Nie można powiedzieć, że instytucje państwowe w ogóle nie informują o ściekach, biogenach i zasoleniu. Informacje te znajdują się w analizach, raportach i planach naprawczych. Do szerokiej opinii publicznej docierają jednak przede wszystkim krótkie komunikaty o liczbie komórek glonu, stopniu zagrożenia, zamkniętych śluzach i działaniach ratunkowych. Opowieść najczęściej zaczyna się więc od złotej algi, a nie od środowiska, które umożliwiło jej zakwit. O znaczeniu zasolenia świadczy rządowy plan odsalania Odry. Zakłada on zwiększenie retencji wód kopalnianych i testowanie nowych technologii ich oczyszczania. Do końca dekady działania mają ograniczyć letnie zasolenie Odry o około 14% na Górnym Śląsku i blisko 60% na Dolnym Śląsku. Sam plan jest potwierdzeniem, że problem nie zaczyna się w chwili wykrycia glonu. Gdyby zasolenie nie sprzyjało jego rozwojowi, państwo nie przygotowywałoby wieloletniego programu ograniczania ilości soli trafiającej do systemu Odry.
Osobnym wątkiem jest potok leśny, który uchodzi w rejonie portu Gliwice. W ostatnich latach pojawiały się pytania o instalacje związane z kąpieliskiem leśnym. Rzeczniczka Wód Polskich, cytowana przez lokalne media, potwierdziła, że woda z niecek basenowych była odprowadzana do potoku leśnego bez wymaganego pozwolenia wodnoprawnego. Zgodnie z przepisami, taka woda jest traktowana jako ściek. W dokumentacji opisywano również nieprawidłowe połączenia odpływów z kanalizacją deszczową oraz dodatkowe wyloty. Zarządca został wezwany do uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej, a później wykonywano prace instalacyjne. Jednocześnie Wody Polskie zaznaczyły, że kontrole prowadzone w latach 2022 i 2024 nie wykazały związku tej sytuacji ze śnięciem ryb w kanale gliwickim. Miasto oraz zarządca kąpieliska również zaprzeczali części pojawiających się zarzutów. Właścicielka Mariny Gliwice publicznie wskazuje jednak, że przez potok leśny do portu mogą docierać zanieczyszczenia bogate w substancje sprzyjające zakwitom. Opisuje mętną wodę, pianę i szlam pojawiające się podczas wcześniejszych zdarzeń. Są to poważne zarzuty i obserwacje osoby pracującej bezpośrednio nad kanałem, ale nie zostały oficjalnie potwierdzone jako przyczyna obecnego zakwitu. Przypadek potoku leśnego nie jest więc dowodem, że jeden konkretny obiekt odpowiada za śnięcie ryb. Pokazuje jednak, jak skomplikowana i nie zawsze uporządkowana może być sieć odpływów prowadzących do kanału gliwickiego. Skoro nieprawidłowości ujawniono w jednym miejscu, ile jeszcze odpływów, instalacji i podmiotów wymaga dokładnego sprawdzenia? Najwyższa Izba Kontroli zwróciła uwagę na jeszcze większy problem. Pozwolenia wodnoprawne nie zawsze uwzględniały łączny wpływ wielu zrzutów na jeden ekosystem. Każdy podmiot mógł działać w granicach własnego pozwolenia, ale suma odprowadzanych ścieków mogła prowadzić do przekraczania bezpiecznego poziomu zasolenia. Podczas suszy i niskiego przepływu ta sama ilość zanieczyszczeń trafia do znacznie mniejszej ilości wody. Ich stężenie rośnie, nawet jeżeli poszczególne zakłady nie przekraczają ustalonych limitów. Największym problemem może więc nie być jedna ukryta rura, lecz dziesiątki legalnych odpływów ocenianych osobno, chociaż wszystkie kończą w jednym systemie wodnym. Złota alga jest realnym zagrożeniem. Kiedy zaczyna wytwarzać toksyny, może bezpośrednio zabijać ryby i inne organizmy wodne. Nie oznacza to jednak, że jest pierwotnym źródłem kryzysu. Jej zakwit wymaga środowiska, które w kanale gliwickim zostało ukształtowane przez zasolenie, ścieki, biogeny, przemysł, nagrzewanie oraz ograniczony przepływ wody. Państwo potrafi zamknąć kanał, zatrzymać śluzowanie, pobierać próbki i przygotować chemiczną barierę przed Odrą. To konieczne działania ratunkowe. Najważniejsze pytanie brzmi jednak, czy równie skutecznie potrafi ograniczyć dopływ substancji, które wcześniej stworzyły złotej aldze warunki do masowego rozwoju. Możemy dalej liczyć komórki glonu, możemy zamykać kolejne śluzy, możemy usuwać śnięte ryby. Możemy też zacząć publicznie liczyć wszystkie wyloty, rzeczywiste ładunki ścieków i ich łączny wpływ na kanał gliwicki. Dopiero wtedy dowiemy się, czy naprawdę walczymy z przyczyną katastrofy, czy tylko z jej najbardziej widocznym skutkiem. Zachęcamy do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału.